Ta bregungia in faci a is piciocheddus chi dopiant imparai a 'olli beni a su Casteddu. Sa cumpangia de Zeman arruiri faci a terra in una contesa chi toccàt sceti a binci. A s'imbresti s'est perdiu chi no ci ponit gana e coru. In dexi minutus est acabau totu. Giogadoris moddis che ollastu ant arregallau is tres puntus a su Chievu, chi at segnau dus gols fadendi-si befa de is giogadoris de domu. Cosa de no biri. Una bòcia frima respinta, torrat a ponni aintru de su logu de s'aciapabòcias, spitzuara de conca e feta concas a peis de Meggiorini, chena ddu donai scampu a Cragno. Una bòcia torrat a giogai cun is manus chi est arribbada a su giogadori in mesu, fatu passai a sa lizera po intzullai Paloschi, chi no dd'est patu berus stichiri sa bòcia in su furringoni prus atesu. Su Casteddu, a su contràriu de si furriai po si scabulli, est patu imbriagau, Cambas acapiaras e conca arratronara, pariat aciapendi muschitu sentza arrannesci a ndi feriri unu. Is giogadoris allenus arribant sa bòcia po primus, serrant dogna incùngiu, po partida lègia chi non si podit mancu contai. Lègia cumenti sa graduatòria, immoi tocat a s'arramangai diaderus si non si 'olit arratroxai a bàsciu, domìnigu a Parma o si ndi sciraus o s'acostaus a su fogu chi abruxat e po Paschixedda s'arriscat de agatai sceti cinixu, atru chi papai su panetoni.